ole butter garlic prawns ang siam do na ni butter garlic prawns le grilled fish kan siam do ni here side portion at ini yan hang awi kan chum do ni Narita. Kan control may da. Kan ikan mix nga. Kami yan fish kan grill do ni. Ole kan fish grill to chun ya ti hen. Kan me polonga. Yan revak lo wan chianga kan grill do na ni. Ole hi butter garlic prawns. Do na ni kan zai parang kan zai ko nga ron par do na ni. Kan hang awi